magtawag sa mga kasalon. Lawrence Benosa.
Diyos marahay na aga po sa Indo, mga tugan. Ngunyan po, isineselebrar po ngunyan ang solemnidad kan pagsakat ni Kristo sa langit. Ang sa tuya pong tema, Langit asin daga. Ang liturhiya niya to ngunyan, nagpapasabot kan katotoohan na si Kristo suminakat sa langit asin ini nagpapahayag man kan mensahe na kitagabos kaipuhan man na maghinguha na mabuhay sa kabanalan, tanganing makalaog man kita sa langit. Ang kabanalan nangangaipo man in tunay na pagsaksi digdi sa daga. Sa pagsaksi yaon man ang pangapodan na ipagrokyaw ang marahay na bareta sa bilog na kinakban. Ang sa tuya pong celebrante ngayon yan, iyo si Reverendo Padre Fermin Valiente Jr. Matindog na po ang gapos. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asinan pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Makirak malagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na kaming nagtutubod nan bugtong mong aki sa mong paratubos, ngunyan na aldaw, suminakat sa kalangitan, sa siring na katigayonan, kami man sana mag-erok sa kalangitan. Siya na kayba mong nabubuhay at sinagahadi sa pakisumaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuko po, liturhiya kan tataramon. Bago suminakat si Kristo sa langit, ipinahayag niya na aakuon kan mga apostoles and Espiritu Santo ang kusog na matabang sa sainda sa maimbod na pagutob kan saindang mga katungdan sa simbahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Mga apostoles. Sa sakong enot na libro, namumutan kong Teofilo, inusip ko ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus, puon sa kapinunan, sagkod na siya isinangat sa langit. Pagkatapos na hinulitan niya ang mga apostoles na sa iyang pinili sa pasabong kan Espiritu Santo. Pagkatapos kan sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinawan niya sinda nindakol na patutoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog nin 40 aldaw, asin ipinahayag sa inda ang kahadean nin Dios. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus, "Day kamo maghali sa Jerusalem. Halato nindo na mautob ang panuga nin Ama na sinabi ko sa indo." Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo, sa laog ni nagkapirang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo. Kansinda nagkatiripon, ang mga disipulo naghapot sa iya. Kagurangnan, ngunyan mo na pakpakarhayon ang kahadean sa Israel? Si Jesus nagsimbag, "Dai sa saindo ang nakakaisi, kung anong panahon o anong aldaw ang itinalaan nin Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad, aako nindo ang sarong kusog, ang Espiritu Santo, ang mahilig sa indo, tanganing kamo maging sakong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinakban." Pagkasabi ka ini, nahiling siya ninda na nagiitaas, sagkod na matahoban kan panganoron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit, nahihiling siya na nagiitaas, duwang lalaki na angubing maputi. Tuminaid sa inda asin nagsabi, "Mga taga Galilea, daw ta kamo nagtitingkalag sa langit?" Eneng Jesus na hali sa indo, isinakat sa langit. Mabalik siring na siya, nahiling nindo na huminali. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mag-awit sa Diyos, Aleluya, awitonin kaugmahan. Mag-uro pa kamo, gabos na banwaan, kantahon sa Dios mga awit nin kaugmahan, huli taurog kahalangkawan kagurangnan, dakulang hade sa bilog na kinakban. An kagurangnan suminakat,
kaiba an awit na maugma. An kagurangnan suminakat, kaiba tanog nin trompeta. Mag-awit sa Dios, mga awit nin kaugmahan. Mag-awit sa satong hade, mag-omaw sa iya. Ang Diyos, iyo an hade kan bilog na kinaban. Salmonin kaumawan sa iya awiton. Ang Diyos nagahade sa mga banwaan. Ang Diyos nagtutukaw. Suminakat sa langit, asin luminaok sa mamurawayon na kahadean. An Espiritu iyo man ang matabang sa tuya, tanganing makahiras man kita sa kamurawayan nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, an Espiritu nin kadunongan asin pakasabot, kung ano an ipinahayag, tanganing tunay siyang mamigbidan. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo, kung ano ang paglaom na pinag-apodan sa indo, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga na ipinamana sa mga banal, asin kung anong kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo huli sa kapangyarihan na ginamit niya ki Kristo, kan binuhay niya liwat sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang too sa kalangitan, orog na kahalangkaw, kisa gabos na prinsipado, protestad, vertud, asin dominasyon. Halangkaw, kisa arinman, sa kinaban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak sa irarom kan mga bitis ni Kristo, na ginibong hade kan gabos, pamayok kan simbahan, na iyon sa iyang hawak, kapanoan niya na nakakapano sa bilog na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gapo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
An 11 na mga disipulos nagduman sa Galilea, sa bukid ni tinukdo ni Jesus sa inda. Kan mahiling siya ninda, sinamba ninda, minsan ngani an iba nagduduwa-duwa. Si Jesus nagrani sa inda, asin nagsabi, itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin daga. Lakaw kamo, asin tukdan nindo ang gabos na banwaan. Bunyagan sinda, sa ngaran nin Ama, asin nin Aki, patin nin Espiritu Santo. Tukduan na utubon ninda ang gabos na pinagbubot ko sa indo. Girumdumon nindo, nakodanay na uya sa indo, sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan, nin kinaban. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Dios marhay na aga sa indo gabos mga tugang. Ngunyan aldaw, tunay mananggad, formalmente nang nagsakat si Kristo sa langit. Inapod na Ascension Sunday. Asin ngunyan aldaw man, iyo an Domingo kan komunikasyon, katolikong komunikasyon na pangkinaban, World Communication Sunday, ninhulita iyo na nga ni ini, na minsan harayo na si Kristo, literal, pisikal, alagad harani sa satuyang espiritual, asin aral daw na pagkabuhay bilang mga binunyagan na katoliko. Kan kami, ako, seminarista pa, igwang aki na naghapot sa Samuya, na grupo ng mga seminarista, pag-igwang summer apostolate sa mga parokya. Sabi katong sarong aki, sain, brother, ang langit. Basic, pero minsan masakit sa buton, masakit ipaliwanag, ninhulita aki ang nagapot. Minsan nga ni maedad na, igwa pagiraray nakahaputan, sain ang langit. Kaya naisip mi na i-catechesis, ining inapod na pagsakat sa langit ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Sabi, sa catechesis sabi mi, katong aki na naghapot, niya ko nunoy, ang langit, pataas, patangad. Taano? Si Kristo, nagsakat. Paano ang sakat? Pasakat, bakong pairarom. O yan man lang bagayan. Nagsakat sa langit si Kristo. Sa ng langit, sa itaas. O, kamo nga ni, pag nagtitingala, may, may paniniwala kita, bakong nga paniniwala, niyo talagang pagtubudtan na iyo ini ang langit. Asin literalmente, habang nagsasakat si Kristo, yaon nagtatangad. Paano nagtatangad ang tao? Siyempre sa taas, bako sa baba. Tangapod yan, doko. O, bakong yun? So yan. Kaya ngunyan, mga tugang ini ang selebrasyon, mga tugang na tunay mananggad. After 40 days, Jesus ascended into heaven. But sabihin mga tugang, pagkatapos na mabuhay liwat ni Kristo sa mga gadan, dahil man siya automatic na nagsakat sa langit. Nagtunong muna siya ning 40 aldaw bago formalmenteng nagsakat sa langit. But sabihin mga tugang, sa 40 aldaw na yan, igwa siya nin mga panuguntugon sa sayang mga disipulos, asin mga pagpagirumdom, na ako mananggad, ako masakat sa langit. Ito bagang pinaghahanda na siya, pinaghandaan na ang mga disipulos, na ako pag-abot kan tamang panahon, pag-abot kan bilog na panahon, ako formalmente nang mabalik sa sakuyang Ama sa langit. Tayo man talaga ang sakuyang harong. Ini ang sakuyang tunay na irokan. Nagkataon lang, bako lang nagkataon, kundi plinano kan Dios nan Ama asin ako saro sana. As pag-abot kan panahon, tutubuson sa korepnaning kasalan. Tunay mananggad mga tugang, iyo ang nangyari. After 40 days, si Kristo mananggad, suminakat sa langit. Asin, dara, ang sinasabi na ini, habang nagsasakat sa langit, bunyagan nindo sinda, sangaran ka nama, asin kan Aki, pating kan Espiritu Santo. But sabiyon mga tugang, ang Diyos na ini, God of surprises. Igwa palang sorpresa na nagahalat sa tuya. Pagunata, ang Diyos, Ama, asin ang Aki, ang sa tuyang tutubudan, igwa pa pala nin bonus, na revelasyon si Kristo. Kaya nga ni next Sunday baga, magkakaigwa kita nin solemnidad kan Pentecostes o paghilig kan banal na Espiritu. Sabi ni Kristo, dai ko kamo papabayaan
day ko kamo abandonahon, igwa pa akong ipapadarang para surog sa saindo, an advokata, mayong iba, an sayang Espiritu Santo. Buot sabihin mga tugang, ako masakat sa langit, pero mababa ako pag-abot kan tamang panahon. Tunay mananggad, next Sunday, ipagsiselebrate ta after 10 days, matapos na magsakat si Kristo sa langit, mahilig, mababa ang banal na Espiritu sa satuyang simbahan, asin sa iyang mga disipulos, na iyuman ang kamundagan kan satuyang simbahan. Kaya baga pagkatapos kan mga tugang, kan Pentecostes, next Sunday naman kayan, maselebrar kita kan Santissima Trinidad. Tanganing, ipagselebrar na tunay mananggad, na ang potoro niyatong simbahan katoliko reliyon, tutubudan ta sa rong Diyos, tulo sa pagkapersona. Kaya tama ang sinasabi ni Kristo katupang panahon, na ako, pag-abot kan panahon, masakat na sa langit. Pag-abot kan panahon, mabalik ako, asin ipag-iiba ko na kamo. Tanganin kung saan man ako, yaon man kamo. Kaya palan mga tugang, an kapiestahan na ini, saro ining konkretong patugmadan, na tunay man nanggad, pag-abot kan tamang panahon, pag-abot na kitaman, maako nin, pag-atubang sa ibong nabuhay, yaon na nagahalat an sa tuyang mal na Diyos, yaon na si Kristo na nanuga sa tuya, nan kamurawayan kan Ama, tunay asin dayaday sa satuyang pagkabuhay, mantang yaon pa sa dagang ini, asin bot sabihin kani, ang promesa ni Kristo igdi sa daga, sa rong panamit, pag-abot kan tamang panahon sa langit, manamit, tanganing kita magkugos kan siyang daing sagkod, na pagkahera kasin pagkamot, duman sa kalangitan. Ang pagkasakat na lang sa langit ni Kristo mga tugang, madali sa naman sa boton. Garuman sa rin, so kanta bagakan, kantakan 6 bomb dancers o girls, spaghetti pa baba, spaghetti pataas. Tano? Spaghetti pagsakat, pagbaba, spaghetti manggiraray. Bot sabihon si Lord, araw kayan, pagsakat ni Lord, Lord manggiraray, pagbaba niya sa langit, pag-abot kan Pentecostes, iyo man giraray si Kristo. Ang Lord man yatong pinagtutubudan. Spaghetti pababa, spaghetti pataas. So yan mga tugang. Kaya kita man, may paglaom kita. Pag nagsakat kita duman sa langit, yaon ang sinasabing kamurawayan. Mantang yaon pa sa dagang ini, magpakaray kita kan sa tuyang pagkabuhay. Kaya baga, ang pirming pangapudan sa tuya sa panahon na ini, maging marhay sa nakitang tao, maging mabuot sa nakita sa gabos na panahon. Tanganing pag-abot kan panahon mga tugang, isakat man kita ni Lord sa kalangitan. Ini ang pagtubod niya to, bilang mga Katoliko, maglaom kita, magsarig kita, mantang yaon pa kita sa kinaban na ini. Ang pagsakat sa langit ni Kristo mga tugang, saro ining konkretong paglaom man sa tuya, na pag-abot kan panahon, papamurawin man kita sa tamang panahon na ini, asin si Kristo mananggad, an maantabay sa tuya. Ibaga ang paniniwala ta, pag may nagagadan sa to na miyembro kan pamilya, o tawo na kabisto ta, igwa kita kan selebrasyon na 40 dias. Tano? Ang pagtubod ta, na after 40 days, ang kalag kan nagadan na miyembro kan pamilya ta, formalmenteng isasakat, isasanong kan sa tuyang mala Diyos sa kalangitan. Kaya mga tugang, iyo ini, iyo ang promesa sa tuya, si Kristo nagsabi kayan, kay puwanta sana, pusog na pagtubod, pusog na pangangaipo sa tunay na pagkabuhay, mantang yaon pa kita sa kinabanay ni. Kadakol pa kitang pwedeng sabihon ngunyan ng mga tugang, alagad sabi ni Kristo, iyo na ini, nagsakat na ako, dahil lang kamo magtingkalag, sa ibaga sa enot na binasa, sa gibukan mga apostoles, dahil kamo magtingkalag. Pag-abot kan panahon, habang mayo ako, magtrabaho na, ipagbariwas na nindo, ang sa kuyang maray na bareta sa katawuhan, bonyagan nindo sinda, sangaran ka nama, asin kan aki, patin kan Espiritu Santo, asin sabi pa ni Kristo, ako, danay na yaon sa indo, sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan, nin kinaban, iyo, ang sa tuyang patugmadan, mantang yaon pa kita sa kinaban ni. Asin pagkabot kan tamang panahon, isasakat man kita sa sayang kamurawayan, na mayong katapusan in pagkamot, asin pagkairak, duman sa sayang kahadian, sagkod lamang. Maugmang pagsakat kay Kristo na sa tuyang kagurangnan,
asin maugmaman ang paglaom ta, nakitaman isa sa katduman sa kalangitan kaiba ang satuyang kagurangnan. Asin advance na pagbaba, paghilig kan Espiritu Santo na yan Pentecostes na magibo, mahimo kan tunay na kagayunan kan satuyang simbahan sagkod lamang. Tunay talaga, si Kristo nagsakat na. Ang promesa niya habang nagsasakat, bunyagan, sa ngaran ka nama, aki Espiritu Santo, giromdo mo nindo, nakuda na yaon sendo, sa gabos na aldaw, kan satuyang pagkabuhay. Dai kita nabando na ni Kristo, danay siyang yaon sa satuya, sagkod lamang, asin sa katapusan, kan satuyang kinaban. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namudag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan, halidawan mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran, Amen. pamibi nin banwaan. Sa aldaw na ini, idulot ta sa Ama ang gabos niya tong paglaom, asin pagmawot, asin hagadon ta ang sayang tabang, simbag ta, kagurang na ninanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamili. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magtalubo araw daw sa pagkasabot asin pagpahalaga kan sa indang naiibang misyon bilang mga saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan samong pamibi. Tanganing sa satong paglapigot na mabuhay asin magbalangibog kan tataramon ni Kristo, magharok kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga nawaranin pagsarig, mahawas sa kadiklumanin, kawaranin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan samong pamibi. Tanganing sa saindang kaliyahan, ang mga nagihelang asin ang mga biyadi sa satong komunidad, mapakusog kan kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapuling ligtas sa erokan na inandam ni Kristo para sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, himatea ang mga pamibikan sa imong banwaan. Buksan mo ang samong mga mata, asin puso, sa lubos na pakasabot kan pagsakat sa langit kan sa imong aki. Tanganing makasunod kami sa iya, siya nabubuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganinan sa ko, asinan sindong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit, kan sa imong aki ngunyan, warasan namimibi kami, nahuli kay ning urog kabanal, na pagpatinarataohan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkuran, hulita, ang kagurangnan na Jesus, hadi kan kamarawayan, kagdaog kan kasaklan asin kagadanan, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan, pagultanan kan Dios asin mga tawo, hukom kan kinaban, asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bakutanganing talikdanan hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabdang niya, na masunod duman, konsensya nag-inot, samong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patinganin mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadaan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasilin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao, sa siya mga disipulos na nasabi, mag-ako kamo gabos asin magkakankani taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkanya manin kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na nasabi, mag-ako ka magabos asin maginom kini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan, ansay mong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma. Sa say mong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan say mong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin keras, kan buhay na ding kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakagalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katoninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kaming nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hari paggilinga, an sa mong mga kasaalan kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabuotan. Ika nabubuhay sa nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyoson na misteryo, namimibi kami, warasan ng pagkamot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo duman, kung sa inan sa mong pagkatawo, yaon sa imo, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang anunsyo. Enot, sa pagselebrar niya to kan World Communication Sunday ngunya na Domingo, magkakaigwa po kita ng second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa mga pastoral initiatives kang simbahan na igwa ng relasyon sa media as in social communications sa padagos na pagtukdo kan Ebanghelyo. Ikaduwa, ang mga prizes para sa Reina Elena Paraffol ngunya na taon mahihiling sa luwas kan opisina kan parokya. Sa kantidad na 50 pesos, makakatabang kita sa padagos na pag-ayos kan mga facilities kan sa tong parokya para sa paggamit niyato nin marahay. Igwan in mga tickets na available sa gustong magbakal sa may pintuan kan simbahan asin sa opisina kan parokya. Ikatulo, we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. Two anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Ngunyan po, ikatulong Domingo, kang bulan na Mayo, inaapudan po sa inutan ang mga mag-agom na nagsiselebrar kan sa indang wedding anniversary, ngunyan na aldaw o ngunyan na bulan in Mayo. Magdigdi po sa inutan para sa pagbendisyon. Mayong naligaw na magagom, ngunyan na aldaw. O tindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Anmi sa tapos na, lakaw kamo sa pagkamot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salud po, Dios marahay na aga sa nagabas mga tugang, o pakanta, an sa tuyang mahal na Dios.